nkuko mubibona turi kumwe n'umuririmbyi wa gospel umuhape wa gospel ni GN Big Spirit LFLS GN bita makuru yawe sawa cyane nawe nanje meze bon urabere uvuye he waje navuye mu kiganiro ahantu Jane office indirimbo ariko ni collab y'abantu benshi kweko ukora indirimbo wakoze indirimbo nabajya Cedric n'abandi sinzi ushaka kutugira kwanda ba nkuko navuze umwaka nzo demonstra theme yitwa One Love mu bikogwa theme yitwa One Love mu bikogwa arumva muri ibyo bikogwa rero azabarimvi kenshi dukunze guhura ko barimvi bifite nyene imico yaho kandi abari mu bintu byabo rero mu gukorana iyo ukoranye indirimbo n'umuntu hari ubucotikana kabu natabari bunini cyane ariko mu nga bigatuma mushaka gutahurana ego igende indirimbo nk'abarivyi bangahe abarivyi batanu ni benshi ninde yatanze ideo musoye indirimbo indirimbo idea ni wanye ko nayivuze kandi si nzokorana nabajya gusa nubu hari izindi zizoza harimo abaririmbyi ba gospel harimo abaririmbyi ba secular aba DJs bongaha anabo hanze makuba ko barundi kugira dushobore donc gukomeza barukundo mu baririmbyi wiyumvira gute kugira ushobore kudemontra iyo teme wabonye atari urukundo ruhari cyane urabizi wowe nyene nta ruhari rwinshi cyane ruhari rukiya cyane ruhoro yego nta ruhari rwinshi cyane cyo gituma dukwiye kurukomeza kandi urukundo rwa marukyosho ko rugenda rutera imbere aho ruba rugeze rwose birakenerwa yuko urutera imbere muri go nawe urabizi uzorondera abarimvyi ba gospel gusa cyangwa uzorondera muri seki nabivuze nzorondera bose na muri sekira amakolabo gushika umwaka uhere nta kure Jene kwa kuntu horo uvugwa ngo Jene yivanga n'abantu batari muri gospel batari muri inde sinzi avanga muri kusekira n'uzo ko yavuze biba byinshi kurusha ko byara biharembe ko uzohuza wayemeje guhora nawe muri sekira zo menga wabinjiyemo oya jewe ko sanzwe nkora Jesse nkorera ku majambo y'abantu oya je mission yaje Ndayizi Imana dukorana Ndayizi nukuvuga naho nzoririmba no muririmbyi wa sekira ariko tuzoririmba gospel kandi azoba ari ubutumwa bwiza tuko turatanga niyo ntumbero y'uwanje